Astagfirullah. So, m be a ke la luŋ wo luŋ ne, soomandaa niŋ m bi taa kuwo la jaŋ kono ŋa waa. Niŋ m be waati wo waati ŋa waa. Niŋ Ala faŋo teema. Beteyaata, Fatou Jallow, i maŋ a loŋ i diyaata le, wo le problème wo ti. You are very sweet. Billahi wallahi. Ceekoo miŋ diyaata koyitee a maŋ siyaa. No, no, i ye a loŋ musoo niŋ a ye a faŋo control, a ye tight position, a ka ke musu diimaa baa le ti. So musoo doolu bi jee, wolu ye i faŋ tiɲaa la, niŋ i ye a ke jee, a ka munta i fee le ko i maŋ a ke dulaa to. So, you see? Yoo, musoo niŋ i ye a ke jee, i ɲanta ka a feel le ko you are touching something. Bari i ye a ke jee i buka feŋ maa. Say. No, I really enjoyed that day, honestly. And I respect you for that. Thank you. I really respect you for that, honestly. Very important. Astagfirullah. So, m be a ke la luŋ wo luŋ ne, soomandaa niŋ m bi taa kuwo la jaŋ kono ŋa waa. Niŋ m be waati wo waati ŋa waa. Niŋ Ala faŋo teema. Beteyaata, Fatou Jallow, i maŋ a loŋ i diyaata le, wo le problème wo ti. You are very sweet. Billahi wallahi. Ceekoo miŋ diyaata koyitee a maŋ siyaa. No, no, i ye a loŋ musoo niŋ a ye a faŋo control, a ye tight position, a ka ke musu diimaa baa le ti. So musoo doolu bi jee, wolu ye i faŋ tiɲaa la, niŋ i ye a ke jee, a ka munta i fee le ko i maŋ a ke dulaa to. So, you see? Yes, Sise Moro. Mari ŋa audio play, ŋa audio. Ŋa wo play janniŋ ka duŋ Mama Kandeh la audio ɲiŋ kono, you know. Ɲiŋ ne mu Brikama la chairman ti. Brikama Area Council. Western Division muumee bee. I ye ɲiŋ kewo le cika. I ye a londi ko a ye mara Gambia West, the complete region, wala entire kodoo, i ko a ye mara wo la puru ka wo musoolu nafaa, wo musoolu mennu ka tara marsee kono. Bari Sirifo naata wo le kuwo ɲiŋ turn down. So a ka spend musoolu kunna, a ko a ko ate dookuwo meŋ ke wo dulaa to, bii a ko a ka Talib Bensouda ka wo le provoke aniŋ Yankuba. The politics of ignorances. A be wo le ke kaŋ. A ka a fo Yankuba ye ko wo kumbaalu, wo daabaalu, ali kana karte fula wala, a ko a ka ali provoke wo le ɲaama. Instead, a niŋ agenda na be meŋ fo la. A ko ate niŋ Sidi Sise bee mu kiliŋo le ti. Niŋ Sirifo niŋ Sidi Sise bee mu kiliŋo le ti. Sirifo ka ɲiŋ audio meŋ fo, Sidi Sise fanaŋ be wo le ɲaama. Birikamankoolu faali fo Gambia diŋolu ko i ɲaa le maate ka dee ti Sidi Sise la. Moo meŋ ye a loŋ ko i diŋo. Sirifo diŋo is more than 20 years to 25 years. Sirifo diŋo la musoo, Sirifo diŋo niŋ a la girlfriend o la. Sirifo diŋo faŋo maŋ taa loo ka ɲiŋ fo a la girlfriend o ye. Sirifo niŋ a la musu fula le be suwo kono. Anduŋ a ka ɲiŋ fo ɲiŋ député, a ka ɲiŋ fo ɲiŋ kansuloo meŋ, ɲiŋ kansuloo fanaŋ futuuta le, wo niŋ a kee lemu. Ismaila Lamba. I lafita duŋ na le baŋ, ŋa i accept. Moo le request kino, you know. So, Sirifo, number line audio. I niŋ konoo le bi naa la. Astagfirullah. So, m be a ke la luŋ wo luŋ ne, soomandaa niŋ m bi taa kuwo la jaŋ kono ŋa waa. Niŋ m be waati wo waati ŋa waa. Niŋ Ala faŋo teema. Beteyaata, Fatou Jallow, i maŋ a loŋ i diyaata le, wo le mu problème wo ti. You are very sweet. Billahi wallahi. Ceekoo miŋ diyaata koyitee a maŋ siyaa. No, no, i ye a loŋ musoo niŋ a ye a faŋo control, a ye tight position, a ka ke musu diimaa baa le ti. So musoo doolu bi jee, wolu ye i faŋ tiɲaa la, niŋ i ye a ke jee, a ka munta i fee le ko i maŋ a ke dulaa to. So, you see? Yoo, musoo niŋ i ye a ke jee, i ɲanta ka a feel le ko you are touching something. Bari i ye a ke jee, i buka feŋ maa. Hey. No, I really enjoyed that day, honestly. And I respect you for that. Thank you. I really respect you for that, honestly. Very important. Ali, ɲiŋ kumoo maŋ jara ŋa ɲiŋ analyze because n lafita ɲiŋ kumoo ɲiŋ broaden-di la le. Ntolu ka kuu ntolu ka analyze, ntolu ka kuu ɲiŋ kisikisi le, ŋa evaluate, ŋa a dii alitolu Gambia diŋolu la, ali ye i miira kuwo ɲiŋ na, you know. Sirifo le ɲiŋ kumoo fo, nte maŋ a fo. Ɲiŋ Sirifo ka naa loo kafoo kono bii. A maŋ a faŋ faa. Nuŋ to forodiŋo, nuŋ to forodiŋo, maloo ka a faa le. Niŋ forodiŋo le ye ɲiŋ fo nuŋ, nuŋ to keebaalu kono de, nuŋ ye a moyi wo saamoo wuuroo kumata i la suwo kono, i ko muŋ ne keta, a faata le. Bari joŋo, Sirifo maŋ éthique le faŋo soto. Sirifo maŋ daajikoo soto. Alifaa baa meŋ be ko musu fula le ka i dee i kooma. Sirifo la wo musu fuloo la, a munta wolu. Sirifo ye wolu le ŋayi, a ye wolu le ŋayi wo la a banta. Sirifo diŋolu be tara la n na society kono ɲaadii le bii? I ko si, i ko ka, i maŋ a je, ɲiŋ ne faamoo Brikama Area Council ti. Ɲiŋ ne ka a fo a la councilor ye musu diimaa baa le mu i ti. I ye i faŋ topatoo la. A ko, Sirifo naata la audio ɲiŋ kono, a naata kuma le fo jee. A ko moo doolu, musoo doolu taa bi jee, niŋ i ye a ke, ali hakketu. Ala ye a tu, ɲiŋ te haajuu la n daa seŋ kaŋ na wo kaŋ. A ko bari a ka munta le i maŋ feŋ ke jee. Woto a ka munta Sirifo ye ate, Sirifo at, no, nte dulaa to analyze noo la, because nte na ethics a te n allow la to elaborate more on this part. Sirifo la statement, a ko doolu bi jee. So, n lafita Sirifo ɲininkaa la, jelu le mu moo siifaalu ti, aniŋ mennu ye affair sitiŋ soto, musu jelu le mu siifaalu ti. So, Sirifo la ɲiŋ entire kodoo muumee bee, a ka a experience meŋ to, a ka ate mu dookuulaa le ti Brikama. Tooɲaa le, Sirifo a ye kuu kiliŋ fo, chairmanoo Gambia kono. Chairmanoo Gambia muumee bee kono. A ka a ye meŋ ke moo te haaɲi la ka a ke. Anduŋ mu tooɲaa kesoo le ti. Kabiriŋ Gambia baa ye a wuluu from the independent ka naa bii la, n maŋ chairman soto Gambia kono meŋ ye a loŋ ko a ko a ye ɲiŋ audio siifaa bula air kono. Wo bii wo ka naa loo a ka Yankuba Dabo, meŋ ye a loŋ ko human right lawyer le mu, a be Gambia diŋolu le defend in UK. Ka Gambia diŋolu le maakoyi minnu ye a loŋ ko they were hopeless in the Gambia. I naata naa move to another foreign country pour wolu be integrate noo la ɲaadii le, wolu be settle noo la ɲaadii le, ka i la family maakoyi. Ntolu bee ye a loŋ ne ko Gambia diaspora, niŋ wolu maŋ tara soto, de nuŋ Gambia collapse, de nuŋ Gambia bankrupt. The remittance moolu ka minnu kii Gambia is more than two times more than Gambia la national budget. I ka meŋ landi pour bankoo ɲanta dookuu la meŋ na. Diaspora ka kodoo meŋ dammaa kii, a ye a triple le. Bii, Sirifo ka naa loo ka wo le, a maŋ kuma soto a be meŋ fo la wo ye. Ate maŋ kuma soto, Sirifo maŋ daajikantayaa meŋ a be a bee ke kaŋ wo kansuloo kono, Gambia diŋo bee la naafuloo meŋ a marata a la. A ka tiketoo joo musoo la aniŋ i ka taa Dubai. A ka a fo a ye nte faŋo be lafi la le koteke. Niŋ n na mansakundaariŋo, n na Brikama Area Council ye tripoo doo organize n ye pour n si bulandi wo kono niŋ ŋa taa. Luŋ wo luŋ somandaa, somandaa janniŋ n bi taa n na missionoo ɲiŋ na, ite la. Ali ka Sirifo la kuma moyi. A ko a be lafi la koteke Brikama Area Council ye another foreign trip ɲiŋ organize pour ka Gambia bula. Anduŋ niŋ i be Gambia bula la, i ka per diemoo ɲininkaa ɲiŋ dulaa to. I ka Gambia bula daliili jumaa le kamma? I ko i ka fenti le ka taa ɲinindiroo ke naŋ Gambia diŋolu tooyaa la. Sirifo ko ate be duwaa la le, i ye wo fake tripoo ɲiŋ organize. Pour a niŋ ɲiŋ musoo be finti la ɲaameŋ. A ko somandaa wo somandaa, a si daasaama. Alamaa Ala wo bankoo to. Bii Silifoo ko a ka taa, a ko bii a la diyaamoo kono, a ka muŋ ne fo koteke, a ko a ka Talib le provoke, Talib Bensouda. Silifoo be Brikama, a ka Talib Bensouda provoke muŋ na? A ko niŋ Talib wo jikita a faŋ na ko, wo maŋ suuɲaaroo ke, wo maŋ tiɲaaroo ke a la wo dulaa to, wolu ɲanta commissioner le bula la, wolu ye taa commissioner la. A ko bari wolu ye suuɲaaroo meŋ ke. Silifoo ko Talib Bensouda ye suuɲaaroo ke Gambia. Silifoo, Talib le dendikoo a ye meŋ duŋ, niŋ a ye a wuraa landi. Ntolu be wo le value la than ite Silifoo Sonkate. Talib la dendikoo, a ye meŋ duŋ ntelu ka a landi. Ntolu, wo ɲanta ke la ntolu national pride le ti. A ye a signature caabaa la, ŋa naa ŋa a deŋ n na buŋ kono, n ka pride a la ko this is Talib Bensouda, the young visionary leader in the Gambia. Silifoo ko a ka a niŋ wo le faŋ compare. Silifoo, a ko a be duwaa la Brikama Area Council ye ɲiŋ, ye another trip ɲiŋ bondi ɲiŋ ye, i ye i kii. A ko because aniŋ i ka ɲiŋ musoo je teŋ, ɲiŋ musoo naa kee le mu. Silifoo ye kuu jawu baa le ke jaŋ de. Silifoo niŋ a la musu fula. Wandi musoolu mennu ye a loŋ ko i be dookuwo la Silifoo koto, Silifoo ye a ɲaa laa wo le kaŋ because ate, he feel bossy. Ko ate mu Silifoo Adama Barrow Sonko le ti. A ko ate mu Silifoo Adama Barrow Sonko le ti. With the name Silifoo Adama Barrow Sonko, wandi musoolu, wandi kewolu la musoolu, ka wolu le jene. A ka muŋ ne dii i la? Because Gambia diŋolu la naafuloo, n na ɲolu meŋ be dookuwo la Brikama marsee kono, ali la wo gota dinkoolu mennu ka tara sunkandi, ka tara siiriŋ jee, sunkaŋo be i faa la, i la wo struggle, i ka tax meŋ kuntu wolu kunna, a ka wo le dii ɲinnu na ka tiketoo saŋ musoolu la, aniŋ i ka taa Tubaabutu, aniŋ i ka taa Araabutu. A ko, because wo ye a faŋ ne topatoo. Wo deteta le. Bari moo doolu be jee le, wolu taa naa, ɲiŋ maŋ ke n na nature ti to talk to people like this because I have so much respect for women. Wo le ye a tinna nte ɲanta n na kafoo loo la, nte be n na party loo la, anduŋ n be musoolu le empower la jee. Nte be musoolu le empower la. Nte niŋ ali to be a loŋ ne ko nte, I respect musoolu, wolu le nte le sembenti, aniŋ nte le musoolu le, nte mu musoolu la ɲaatonkoo le ti. Kewolu, nte niŋ kewolu maŋ soto, alitolu ye a loŋ, nte niŋ kewolu, kewolu be n betrayal le ti. I respect so much for my mamas. But Silifoo la ɲiŋ is totally disgusting. Moolu ɲanta ɲiŋ diyaamu de. Silifoo maŋ malu. Ali si hakee to, nte be ɲiŋ analyse la ɲaameŋ. Silifoo maŋ malu bii ka loo kafoo kono, ko a ka campaign ke. A ka Yankuba Dabo ɲolu le provoke aniŋ Talib Bensouda. Silifoo maŋ a faŋ faa. Silifoo biriŋ a ritaata, a ɲanta a fo la moolu ye nte ka n daa bondi Gambia la politikoo kono, a ye taa sii suwo kono. A ye tasabaa muta, a ye a diŋolu apologize, a niŋ a la musoo la. A ye musoo meŋ na futuwo tiɲaa, a ye taa wo keemaa apologize. A ye tiketoo joo, a ye taa Maka, a faŋo busa Kaaba jaameŋo la, a ye muru naa suwo kono, a ye Gambia diŋolu apologize in TV. Silifoo maŋ wo ke. Silifoo maŋ wo ke. Silifoo ko a ka naa taa loo bii a ka Talib le provoke. Nte a mala Silifoo, i ye a mala Silifoo ye maloo faŋo soto baŋ? Silifoo la entire family is in shame. I be malu, i be in a very funny situation wo le kono. Silifoo ye a mala ate maŋ ke a la alifaa la dinkee baa ti. I ka moo doo je niŋ a maŋ positionoo soto, a ka Ala time wo le taa, a ka Ala consider wo le taa, a ka ke misilime baa ti. Bari i ye position dii wo la tumoo meŋ na, i ka turn ne, i ye naa ke Ala jawoo ti, niŋ hadamadiŋolu jawoolu, niŋ bankoo diŋo jawoolu. Silifoo ɲolu mu moo siifaalu le ti. By the way, n be ɲiŋ audio lamoyi la, alitolu faŋo mennu ye a loŋ ko ali be ɲiŋ audio, niŋ ntelu mu United Democracy Party ti, Yankuba be campaign la, a maŋ Silifoo maa. Silifoo la dookuuntaŋ, i ye a ka wo le fo. I maŋ dookuwo meŋ ke Brikama ka diyaamu wo le la. Yankuba ka a la agenda le waafi. Gambia diŋolu, ali i lamoyi a la. Yankuba ka wo le ke. Bari Silifoo naata naa so, instead of itolu ye i la agenda waafi, i ɲanta meŋ ke la Gambia diŋolu, Silifoo maŋ waatoo soto. A ko Yankuba Kumba Daabaa, Talib suŋo. Can you believe this? Ite ɲanta moo la, ite la nature meŋ ti wo Brikama Area Council for the past 6 years. Silifoo ye muŋ ne ke jee? Wandi musoo le, ite, I like tight woman. Moo doolu bi jee niŋ ŋa a ke wo to, i ka a muta i buka feŋ maa. Nte faŋo be duwaa la le puru n na moolu ye tripoo bondi n ye somandaa, niŋ i ye taa sii banku doo kaŋ Gambia diŋolu to, i ye a loŋ n ka le maa somandaa wo somandaa. Luŋ wo luŋ, somandaa wo somandaa n sa. Ali i lamoyi de, nte maŋ ɲiŋ fo, Silifoo le ɲiŋ kumoo, ɲiŋ kumoo bota Silifoo le daa. Silifoo la dimbaa le ka a jiibee ɲaadii society kono. Silifoo diŋolu la kuwo be nte, a ka diŋ keebaa be a bulu le, meŋ ye a loŋ ko it's almost 25 years. Wo diŋo be tara la Gambia society kono ɲaadii? Silifoo ɲanta wo bondi la Gambia le. A kana, aniŋ Gambianolu faŋo kana associate. I kana a loŋ ko ɲiŋ mu Silifoo faŋo diŋo le ti. A ɲanta wo bondi la Gambia le. Silifoo la wo musu fuloo meŋ be suwo kono, ɲanta Silifoo la futuwo baŋ na le taa, because i ye a loŋ ne ko Silifoo be meŋ na. Niŋ kodoo maŋ tara wolu sindi kaŋ suwo kono, ali Silifoo bula. Niŋ a ye a tara true love le be wolu niŋ Silifoo teema, wolu ɲanta Silifoo la futuwo baŋ na. Anduŋ musu wo musu ye a loŋ ko Silifoo, niŋ Silifoo ye, walla Silifoo la musoolu ye a bula, musu wo musu be siiriŋ Gambia kono bii, ko i ka Silifoo ye, i ka taa futuu Silifoo de, i si a loŋ ko niŋ a ye i bula, niŋ a ye i futuu bii, wo saamoo a ka taa doo le yaa de. Oh, it's very certain. So, bari, janniŋ n be wo ke la, n bi taa Adama Barrow la audio to. Ŋa Silifoo la ɲiŋ audio ɲiŋ taa ŋa a repeat. Nte le Yankuba ti. Ɲiŋ audio, n be m batu la niŋ kafoo benta in Brikama, in the entire West Coast. Niŋ nte le mu. Billahi wallahi, niŋ nte le mu Yankuba Jaabo ti nuŋ, niŋ ŋa moolu bendi, meeting bi naa sii la. N be ɲiŋ ne bula la DJ, n be ɲiŋ dii la DJ le la ko ali a ke seto kono, ali i lamoyi ɲiŋ na. Ɲiŋ ne be keriŋ n na Brikama bankoo kaŋ nuŋ. Bari bii wo le ko kana tele tooɲee ko nte Kumba Ndaaba. Bari ɲiŋ ne be ke kaŋ nuŋ ali la bankoo kaŋ. Ali la bankoo, ali la area council la kodoo, ali la naafuloo, ali ye a dii ɲiŋ ne la ka ali deemaa. Ɲiŋ ne mu ali la dookuwo ti for the last 5 years. Ok, ŋa customize le. I apologize. I niŋ konoo le bi naa la. Astagfirullah. So, n be a ke la luŋ wo luŋ ne, soomandaa niŋ n bi taa kuwo la jaŋ kono ŋa waa. Niŋ n be waati wo waati ŋa waa. Niŋ Ala faŋo teema. Beteyaata, Fa Jallow, i maarii diyaata le, wo le mu problem wo ti. You are very sweet. Billahi wallahi. Ceekoo miŋ diyaata koyitee a maŋ siyaa. No, no, i ye a loŋ musoo niŋ a ye a faŋo control, a ye tight position, a ka ke musu diimaa baa le ti. So musoo doolu bi jee, wolu ye i faŋ tiɲaa la, niŋ i ye a ke jee, a ka munta i fee le ko i maŋ a ke dulaa to. So, you see? Yoo, musoo niŋ i ye a ke jee, i ɲanta ka a feel le ko you are touching something. Bari i ye a ke jee, i buka feŋ maa. Say. No, I really enjoyed that day, honestly. And I respect you for that. Thank you. I really respect you for that, honestly. Very important. N maŋ wo fanaŋ moyi. Kayi, n maŋ wo fanaŋ moyi. Nte, yaa nte maŋ ɲiŋ fo. Nte la kuma ti. Sirifoo le ɲiŋ ti. Brikama Area Council bee la naafuloo ɲiŋ ne marata. Saayiŋ ɲiŋ tuta Gambia diŋolu le bulu jee. Sirifoo ɲanta kuma le fo la moo ye kafoo kono, moo ye laa wo la. Sirifoo ɲanta kafoo. Sirifoo maŋ ɲaŋ horomoo, a maŋ buuɲaa faŋo soto society kono. Sirifoo ɲanta, nuŋ to keebaalu. Wande ko, Mandinkoolu ka a fo ko, forodiŋo, maloo ka a faa le. Ɲiŋ ɲanta ke la nte le ti bii. Baawo nte le mu musoolu la ambassador ti. Niŋ a tara nuŋ, nte musoolu la ambassador meŋ be ko nte ɲiŋ kumoo bota nte le daa. Musoolu si understand ko yes, ɲiŋ ate ka musoolu le empower. But Sirifo a maŋ any agenda soto for the ladies. Sirifo pantalon ye fayi rek. Ka pantalon fayi doroŋ. Pantalon ka wo joloŋ doroŋ, ka a joloŋ. Because Sirifo ye, a ka munta different varieties. A ye wo le loŋ, the type, the size. No. Gambia ɲanta buruka la le. Alifaa baa le be Adama Barrow mansakundaa kono. Alifaa baa. Sanji 10 a be wo sii la. A bulata dindiŋo nooma meŋ ye a loŋ ko a diŋo diŋo le ɲanta siyaa la wo ti. Fanaŋ mu very nice, n na secretary doo le wo ti. N na secretary doo le. Aniŋ ɲiŋ alifaa baa. I ka ate be Adama Barrow daa la muŋ ne la? A ko Gambia la diinoo, Islamu diin, either being a religious whatsoever, adviser le mu a ti to the president. Ka Adama Barrow le yaamari diinoo kuwo la. Ko Ala la suulu le mu. Ashhadu an la ilaha illallah. A ko ate ka wo le fo Adama Barrow because a ko a mu misilimoo le ti. Niŋ ali ye wo la audio moyi, niŋ ali ye wo taa moyi, Sirifo la ɲiŋ ali be jutu la wo la. Moolu be ɲiŋ kono, moolu be, maybe doolu be a jiibee la, bari moolu sotota jaŋ ne ŋa a kimmene, n ko ali la i lamoyi ɲiŋ kumoo la baŋ. Ɲiŋ Alifa le ka ɲiŋ fo. Umar ye n call jaŋ ne, a ko n ɲe ŋa i daani Ala niŋ a la kiilaa ye. Ko ɲiŋ maa kana ɲiŋ wo blow. N ko a ye nte faŋo te soŋ na ŋa ɲiŋ siifaa play. Sirifo la ɲiŋ audio nene maŋ a play na jaŋ. Because a ka word meŋ use toward musoolu is so painful, wo ye nte dimi le. Bari niŋ i ye a je n be a ke la bii, Sirifo ye kumakaŋo meŋ fo a la wo meeting dulaa, ŋa a siyaa na wo le bala, wo le ye a tinna ŋa ɲiŋ faŋo play. By the way, Gambia diŋolu, ali finta le taa carte fayi. Adama Barrow be plan wo plan to, a bee be n buloo kono jaŋ ne. A te work la. And United Democracy Party, i la executive olu ye a bee soto le. I be any plan ke kaŋ entire Gambia kono. Sulandiŋ Kunjaaroo ye kibaaroo bee cika la, a landi Lawyer Darboe la taabuloo kaŋ. And recently, Gambia diŋolu, meŋ mu alitolu la kummaayaa ti, ali finta le ye a tandi ɲiŋ moolu la ko, ka temba fayi la le. I ye a loŋ presidential election wo ye moo bee le shocked. Because wo time moolu maŋ a loŋ i ye muŋ plan ne ke. But saayiŋ i la planoo bee be moolu buloo kono le. I be n tara la jee le. As long as ite mu United Democracy militant le ti, and you believe ko Gambia ɲanta change la le, the kind of Sirifo Sonko ɲolu maŋ ɲaŋ na tara siiriŋ ntolu la society kono. Fo alitolu maŋ a loŋ ko Sidi Ceesay mu nuŋ, Sidi Ceesay kee wude ye a le dundi Angleterre. Kewolu, puru a be sii noo la Angleterre jameŋ. Kewolu a ka wolu le nooma noo. Annabilaahi Luutu la moolu le mu a ti. Niŋ Sirifo ye, niŋ Sidi Ceesay, Sirifo loota a ko ate niŋ Sidi Ceesay bee mu kiliŋo le ti. Sidi Ceesay niŋ wo taata Brikama Area Council, a be kee niŋ kee futuu, a be wo le samba la naŋ jee. N na ɲolu, n na wo musu kebaariŋolu. Ali la naafuloo fele a bee tiɲaata silaŋ. A fele yankankatoo jiita wo bankoo kaŋ. Annabilaahi Luutu la moolu, wo le ye a tinna Ala ye bankoo yelemandi i fee. Ke yankankati because kee niŋ kee la kafuɲooyaa mu masiiboo le ti. Wo leŋ kuu jawoo faŋo be danta wo le. Sirifo mu nuŋ wo le ti? Sidi Ceesay mu wo le ti nuŋ Angleterre? Ate le be siiriŋ jee a be caayaŋ. A maŋ naa dawo la Gambia diŋolu la bankoo naafuloo, n na bankoo naafuloo. Ala ye ɲiŋ fitina saboo le fo a la Kuraanoo kono, a ye mennu mention. A ko ali diŋolu, ali la musoolu niŋ ali la naafuloo, fitinoo lemu. Innal amwala wal awlad. Bee mu fitinoo le ti. Ala le a fo, nte maŋ a fo. Bari ali kana ɲiŋ Sirifo ɲolu marata wo le la, n na naafuloo. Sirifo naata naa muŋ ne ke koteŋ? Ɲiŋ fitina saboo meŋ Ala ye a mention Kuraanoo kono, ko ali si ali hakiloo tu ɲiŋ dulaa to, ɲiŋ kuu saboolu to. Because fitinoo le, Sirifo marata ɲiŋ bee le la. A naata naa muŋ ne ke? Wande musoo, anduŋ Ala ye a indicate le ko ali la musoolu, niŋ ali diŋolu, niŋ ali la naafuloo, wolu le mu fitinoo ti. Sirifo ye Gambia diŋolu la naafuloo marata wo le la. Number 1 fitina. Wande musoo, Sirifo ka wo le feeyaa, number 2 fitina. Aniŋ Sirifo faŋo la wo family diŋolu ɲanta ke la ɲaadii le? I ye a loŋ a ye muŋ ne ke jee? Wo fitina saboo le taa, a ye a halaalayandi ali to de. Wo kana loo n na society kono ka diyaamu ali to le, Gambia diŋolu. Fo Gambia diŋolu muŋ ne keta i la? Adama Barrow la ɲiŋ tribal political. Alitolu Gambia diŋolu. A ka a fo ko niŋ Mandinkoolu maŋ lafi, Mandinkoolu maŋ lafi Fuloo la. Adama Barrow la ɲiŋ last 6 years la, a ye muŋ ne ke Fuloo la? A ye Fula jumaa le maakoyi i la suwo kono? Niŋ i taata marisee to, i buka maani bootoo saŋ 2,600 dollars la. A ka a fo Joolaalu ye ko Mandinkoolu maŋ lafi a la. Adama Barrow ye muŋ ne ke Joolaalu ye? Joolaa jumaa le ka taa marisee to, i ka maani bootoo saŋ 800 le la, walla maani bootoo mu free le ti, ite ka maani bootoo saŋ jelu le, Mandinkoolu buka a saŋ meŋ na? Alitolu Fuloolu, Sarakuleelu. Sarakuleelu ka maani bootoo saŋ jelu le la maketoo kono, Mandinkoolu buka a saŋ daameŋ na? Niŋ Adama Barrow naata ko Mandinkoolu maŋ lafi a la, i ka ali neenee le. Ɲiŋ tribal politikoo meŋ be jee, i ka alitolu fuwaaree diŋolu, i ka alitolu le neenee. Jumaa le ɲaamaata? I ko haa, Mandinkoolu maŋ lafi ntolu la. Bari Adama Barrow meŋ be mansakundaa ko ate fuloo, ate lafita wo fuloo le la. Wo fula kiliŋolu ka maani bootoo saŋ meŋ na maketoo to, Mandinkoolu ka a saŋ wo le la maketoo kono. Saayiŋ Adama Barrow ye alitolu fuloolu nafaa muŋ ne la? Adama Barrow ye alitolu Joolaalu nafaa muŋ ne la? Adama Barrow ye alitolu Mandinkoolu nafaa muŋ ne la? Woto Gambia diŋolu ɲanta ɲiŋ ne understand la ko ɲiŋ political tone i ka meŋ use against the citizen, ka ali kuŋolu takindi ɲoo la, ka ali divide and rule, because itolu la personality, itolu la interest, ali kana soŋ moo kana ali neenee a la de. Moo kana ali neenee a la. Haa, Mandinkoolu maŋ lafi fuloolu la, Mandinkoolu maŋ lafi Suruwaalu la, Mandinkoolu maŋ lafi Joolaalu la. Aduŋ dagana, a bee faniyaa, wudiyaa kesoo le be a kono, tooɲaa te jee. I ka ali deceive le, i ka ali neenee le. Ali diŋolu la karambuŋo, ali ka meŋ joo ali diŋolu la karambuŋo la kuwo to, Mandinkoolu ka wo le joo. Niŋ ali saasaata, ali taata lopitaanoo to, ali buka booroo meŋ soto, i buka special treatment dii fuloolu la. Niŋ ali taata, ali noosoolu meŋ tara lopitaanoolu to, i buka special treatment dii ali la ko ɲinnu niŋ Adama Barrow le mu, bari ŋa alitolu jaara, ŋa booroolu dii ali la. Alitolu Mandinkoolu mennu ko ali be Adama Barrow, ali ka a fo ko Mandinkoolu maŋ lafi ɲiŋ siidoolu la. Niŋ ali diŋolu saasaata, wo Mandinkoolu diŋolu saasaata, i taata lopitaanoo to, i ye the same treatment meŋ soto jee, fuloo be wo le soto la, Manjaakoo be wo le soto la, Sarakulee be wo le soto la, Joolaa be wo le soto la. Saayiŋ Adama Barrow ka a faŋ associate-ndi siidoo la, a ye alitolu nafaa muŋ ne la? Ali ɲanta ɲiŋ ne, ali faŋ ɲininkaa la ɲiŋ ne la, ɲiŋ muumee bee la. Niŋ Mandinkoo ka ke mansa ti wo bankoo kaŋ, a ye nte nafaa muŋ ne, nte Maak? Mandinkoo ye ke president ti wo bankoo kaŋ, a ye nte Maak nafaa muŋ ne la? A maŋ n nafaa feŋ na. Nte lafita wo president wo meŋ ke, wo le nte ka Gambia dookuu. Nte ka bataa meŋ bee ke Tubaabuduu jaŋ, n ka kodoo meŋ bee kii Tubaabuduu, a ye Gambia dedaa, a ye job create moolu ye meŋ ye a loŋ ko kodi jamaa n ka meŋ kii noo, n be a limit la, n fanaŋ na life plan ɲiŋ bankoo kaŋ puru n diŋolu la saama. Bari ntolu ka tara jaŋ slaveyaa la, Gambia diŋolu mennu be Gambia kono. Gambia la family kono moo taamata, wo family le duwaa jaabita. Ite meŋ taata wuluu, ite le mu slave o ti. Ntolu meŋ be jaŋ bii, ntolu le mu slave o ti, n na wuluulaa le, walla n na family member le. Because n ka dookuwo meŋ bee ke jaŋ, n ka a kodoo cika n ka a kii itolu le. N buka haaɲi meŋ duŋ na jaŋ, n buka haaɲi meŋ domo la jaŋ, n ka wo le kii itolu le, ite ye a domo. Labaŋ i ka tariyaa la karoo faŋo be faa la waati meŋ. Moo bee ka tara looriŋ ne. Karoo be expect la waati meŋ. I ka kontaŋ ne faŋ niŋ i taata ka kodoo ɲiŋ receive, i ye jelu le faŋo soto naŋ. I ka naa je wo luŋo faŋo sugu baa le ka saŋ suwo kono a ye a domo because of the Gambians in diaspora. Alitolu Gambia diŋolu meŋ be Gambia, Adama Barrow ye ali nafaa muŋ ne la? Moolu mennu ka a fo ko, ye a loŋ, ali kana soŋ Adama Barrow ye ali neenee. I maŋ Mama Kandeh je? Mama Kandeh respond Adama Barrow la. Mama Kandeh, wo le ye a tinna kabiriŋ presidential election o kono ŋa a fo a bee la. Barrow ye tribal tone meŋ use ka a fo ko Mandinkoolu maŋ lafi fuloo la. Mandinkoolu, niŋ mee fula kaŋ fo, i ko i be i seendi la Jine le. Niŋ mee Joola kaŋ fo, i ko i be wo seendi la Casamance le. Niŋ mee Suruwa kaŋ fo, i ko i be wo seendi la Senegal le. Ali Adama Barrow la ɲiŋ tribal sentiment, ali ye a moyi. Bari bii wo fuloolu, wo Mandinkoolu, wo Joolaalu, wolu ka maani bootoo saŋ meŋ na Gambia. Wolu diŋolu niŋ i saasaata i ka jaararoo meŋ soto Gambia, wo the same Mandinkoolu ka wo le soto jee. I ye ɲiŋ ne taa ka i sondomoo ɲimi puru itolu la saama kamma. You see how sick they are? You see how brain dead these people are? Because i ka muŋ ne ke? I la self interest. Puru itolu be bankoo diŋolu janjandi noo la ɲaameŋ. Puru itolu be niidiyaa meŋ koto, itolu ye continue wo to. Wo bankoo diŋolu ye continue fuwaariyaa la. I ka alitolu le fuwaariyaandi, i ka alitolu meŋ neenee. Nte mu fuloolu ti. Ali fuloolu, ali naa m maakoyi. Nte mu Mandinkoolu ti, Mandinkoolu ali dendeŋ de kooma, ali naa m maakoyi. I ka ali sondomoo le tiɲaa. Niŋ ali kuuranta lopitaanoo to, ali ka jaararoo meŋ soto, fuloo be wo jaararoo soto la Gambia. Joolaa be wo le soto la jee. Maani bootoo the same price. Jaboo the same price. Niŋ ali taata maketoo to, ɲee faŋo buka soto noo jee, alitolu le ka complain. Wo mansa meŋ ka a fo ko ali naa m maakoyi, wo buka naa ali la suwo kono a ye maani bootoo saŋ, a ye tuloo saŋ a ye a dii ali la de. Bari bii teŋ m be meŋ to bii, karte fawo be naa le. I maŋ a je karila jamaalu saŋ, i ye maani booto jamaalu saŋ ka naa ka a dii ali la. I ko i ka alitolu le neenee, maani bootoo. Maani bootoo. Maani bootoo, n ka sika paketoo meŋ saŋ jaŋ, 10 euro la fula, wo mu maani bootoo le ti Gambia. Niŋ i ye wo dii ali la, Ali ye wo domo a banta. In the next 5 years, ali nene te loo la, i nene te a je i si naa loo ali la daa to puru ka maani bootoo dii ali la. Ali diŋolu, konkoo be ali faa la le. Mindoo be ali niŋ ali diŋolu faa la. Niŋ ali diŋolu kuuranta, ali te jaalali soto la. I ka ɲiŋ maani bootoo saŋ kodoolu meŋ na bii, niŋ a ye a tara i ye wo le ke, i ye wo invest dulaalu to, millionoolu mennu ka duŋ wo dulaa to, i ye wo ke dookuwo daŋo ti, puru a si ke noo niŋ ali diŋolu jiita, wolu ka taa dookuwo la wo dulaa to. I si a je niŋ karoo faata, waati wo waati wolu ka kodoo samba le naa. Bari bii niŋ i ye kodoo dii alitolu la, ali ye wo maani bootoo domo aniŋ wo suboo, janniŋ election, election koolaa a banta, i niŋ ali te ɲoo je la pataki. I maŋ haaju soto ali la kuwo kono. Ali diŋolu be kuuraŋ na jee le, i faa, i te a kalamuta. Konkoo be ali faa la ali la suwo kono, i te a kalamuta. Hani ali ye call, i si ali la number block. Gambia diŋolu, ali te ali kuŋo yaa, Gambia diŋolu, ali te ali ɲaa yele noo la baŋ? Maani bootoo kana kawundi i la suwo kono. Ali dimbaayaa jelu le be jaŋ? Chinese olu ye ɲiŋ maanoo samba naŋ ne ka a dii Gambia diŋolu la free puru mansakundaa. Shit. N na mobile be faa kaŋ, you know. N te ɲiŋ analyse la le. Ma janniŋ n na mobile be faa la, ma taa ŋa Sirifo la audio taa ŋa play wo la. After ŋa naa Adama Barrow. Time be m bulu, I will be back. N be n na mobile cool down la domandiŋ rek. Ŋa naa ŋa Mama Kandeh la audio ɲiŋ play. Adama Barrow. Wo le ye a tinna keebaa ɲanta hakkiloo soto la, hakkiloo ɲanta yiriwaa la le. Niŋ i ye a loŋ ko i sondomoo maŋ yiriwaa baake, Ala maŋ sondomoo yiriwaa meeta soo la. Bari i si i lamoyi meŋ na, mennu Ala ye mennu hakkiloo yiriwandi ka tambi i taa ti. So Adama Barrow, moolu mennu ye a loŋ ko wolu la hakkiloo yiriwaata hakkiloo ti, a buka i lamoyi wo la. Bari aniŋ moolu mennu ye a loŋ ko, no, nte maŋ a miira Adama Barrow faŋo, hani moolu mennu ye a loŋ ko hakkilimaalu le ka a yaamari le, a buka i lamoyi noo wolu la, bari, you know, because